Smile and Learn. Los sonidos de los animales. ¡Ufi! ¿Dónde estás? ¡Ufi! ¡Ufi! ¿Qué pasa, Ufi? No me puedo creer que te hayas vuelto a asustar con algún sonido que has escuchado. ¡Ufi! ¡Ay, Ufi, Ufi! Si quieres seguir viviendo en la Tierra, vas a tener que aprenderte algunos sonidos. ¿Quieres que te los enseñe con un juego? ¡Ufi! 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 Genial. Primero oirás algunos sonidos y te diré a qué pertenecen. Cuando acabe te los volveré a preguntar a ver si los recuerdas. Te daré una pista. Hoy te enseñaré los sonidos de los animales. Atento, Ufi. Empezaremos escuchando el ladrido de un perro. Muy bien, Ufi. Ahora escucharemos un gato. Genial, Ufi. Ahora escucharemos un pato. ¿Cómo va eso, Ufi? Fácil, ¿verdad? Ahora oiremos una oveja. Atento, Ufi. Ahora oiremos una vaca. ¡Qué bien, Ufi! Ahora oiremos un gallo. Abre esas orejas. Ahora oiremos una rana. ¡Genial! Por último, oiremos un caballo. ¿Qué tal, Ufi? ¿Te atreves a jugar? ¡Ufi! ¡Ufi! Vaya, se me había olvidado que Ufi todavía no sabe hablar. Oye tú, sí tú, el que nos está viendo, ¿ayudas a Ufi? Escucharemos los sonidos que hemos aprendido y tendrás que adivinar de qué animal se trata. Dilo bien alto para que te escuche Ufi. ¡Juguemos! ¿De qué animal es este sonido? ¡Es un perro! ¡Muy bien! ¿Y el siguiente sonido? ¿Qué animal lo hace? ¡Un gato! ¡Genial! ¿Adivinas el siguiente sonido? ¡Es un pato! ¡Qué bien lo haces! ¿De qué animal es este sonido? Es una oveja. ¡Muy bien! ¿Y el siguiente sonido? ¿Qué animal lo hace? ¡Es una vaca! ¡Genial! ¿Adivinas el siguiente sonido? ¡Es un gallo! ¡Bien hecho! ¿De qué animal es este sonido? ¡Es una rana! ¡Muy bien! Nos queda uno más. ¿Cuál será?
¡Es un caballo! ¡Impresionante! Muchas gracias por ayudar a Ufi a aprender los sonidos de los animales. Seguro que no se vuelve a asustar. ¡Nos vemos! ¡Ufi! ¡Ufi! La de cosas que hemos aprendido en un solo vídeo. ¿Sabes que tenemos muchos más? Imagina todo lo que puedes llegar a aprender. Suscríbete al canal educativo de Smile and Learn para aprender a la vez que te diviertes.